Abantu korwa sensemo ya Gusii nigo bono basemiwe kwiyeka chindagera chiabo kebo chenu eri gwetanga korwa asa amaroire aria gwatuka korwa sindagera eri etayekire kubatakana nobo chenu umusubati othenenete amang'ana yobo chenu gusomanyeta amang'ana yobo chenu nigo bono omaikanete na Ndizi babosire nigo amanyirie abantu gose nigo atosemire buna nere buya tonya tukoyeka chindagera kebo chenu eri gwetanga korwa asa amaroire aria gochatika korwa chindagera gitayekire ase enchera ere endonge. Mono twachire kore bana nutritionist twarorire mwa mono abantu baita bagusii twebire indagera chitu akarire cha bakoro twachire se western foods igo bono tubonete tuirane back to the Eden ingenchi twakarageire indagera chiri twakanyorire so bwangu chiri chiakarure mogondo totiga mang'ana yo kogenda si supermarket fast foods twete se chikef twabogori indagera twali mwayerero igo tokogenda abang'ina mono ango kwana za nutritionist ando musubati umong'ina ubone turane nyomba tuikaranse torosie plan yitu nga tukoragera chindagera tokuri tobeke nyomba erinde tuikaranse tochirosi koru preparation kuna gwachigora uchichore onyene bitorusi obuchafu uchirosi buya by the time wika gochirosi chiara kere chiabere chinge chirageri family yawe chibanyore good nutrition asinge twachiro korra ingenche tukoragera yatobeire twanyore gotwara maruira wao amariro ya berire gago goto cost a lot chinsa chioko gochikwana nyagitari ochigotebugori chindagera chinechi obwentoragere korunyomba erinde goikanya gitari kwa abantu bande easy time.